ac yn ail ar hyn o bryd, Milcroft Binky. Wy'n hoff iawn o'r enw na, mae fe'n fyr, ti'n gwybod, dim gormod i weid i John a Maggie Carter o Dolish. Ie, diddordeb mawr yn yr un sy'n sefyll yn gyntaf ar hyn o bryd. Mae'r march, wrth gwrs, a lot o wad o Australia. A wy'n deall mae tipyn o Australians yn, ac yn y dorf yn... Byddwn nhw'n bles iawn i weld hon yn ennill. Yn enni, mae'r hat wedi dod bant. A mae Mr Hywel Davies y beirniad wedi penderfynu. Cadw e yn y safle cyntaf yna. Codi, yn heiddi fefyd. Da iawn. Da iawn, Jess a Joe. Meddwl o'n i, wrth gwrs mae gen i air bach am y beirniad Hywel Davies o Brydfa Cadlan Fali. Wrth gwrs o'n i'n trio cofio beth mae'r Brydfa wedi ennill yn yr sioe hyn. A i enwi cwbl o geffyle wy'n cofio, Cadlan Fali Confetti wedi ennill dyma dwywaith fel ebolus ifanc. Cadlan Fali Busby o dan gyfrwy yn dim yn y sioe hyn, ond trwle arall wedi gael tipyn yn lwyddiant. Cadlan Fali Georgia wedi bod yn bencampwr yr adran cyffyle ifanc, a Cadlan Fali Georgette wedi bod yn brif bencampwr yn y sioe. So, mae Hywel yn digon gyfarwydd bod yn canol y cilch, mae rhaid gweud. Ar ei drad heddi, a dim rhedeg. Ie, a mae hwnna'n ddifyr yn dweud pan mae'n siŵr fel rhywun sydd wedi beirniadu. Wyt ti'n gwybod beth sy'n mynd trwy meddyliau? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gofynion? Ti wedi bod yn y safle yn y dy hunan? A mae wedi bod yn glir i fi heddi beth mae Hywel yn edrych am. Rhywbeth a uchder, rhywbeth a tyma bach o gorff, tyma bach o drwch ar Cymraeg na ni siarad am wyt ti'n gynharach. Wrth i ni fwynhau y wledd sy'n blaen yn ei fyny, allwn ni gadarnhau yr un sydd wedi dod i'r brig yn y dosbarth i ebolus neu adfarch tair blwyddod yn yr adran by y Merlod Cymreig yw Eirth Chloe yn eiddo i Mrs. Mr. Joe Parry, llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw.